mbuo douc nyei leiz-baaix, mbuo yietc zungv jiez sin daaih mbuo baaux nzung yiem 33 nzung nangv oc. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei nyungc bun mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo mv zuqc maaih hnyouv daaih haih la'nyauv taux mbuo nyei hnyouv fai la'nyauv taux mbuo nyei sienx fim oc, la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Mbuo qiemx zuqc nyei nyungc Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. Mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem Lugaa Sou 22 zaang da'7 yiemc lorz 13 yiemc oc. Lugaa Sou 22 zaang da'7 yiemc lorz 13 yiemc. Ninh mbuox mbuo gorngv, Jiex maiv an bingv nyei njuov nyei sipv, dongh oix zuqc daix yungh dorn nyanc siev maengc zipv wuov donx nyanc hopv nyei hnoi taux aqv. Yesu paaiv Bide caux Yo^han mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh mbenc siev maengc zipv wuov donx nyanc hopv daaih bun mbuo lomh nzoih nyanc. Ninh mbuo naaic gaax Yesu, Sai-Diex oix yie mbuo mingh haaix mbenc? Ninh dau, Meih mbuo bieqc zinh wuov zanc ziouc maaih dauh mienh ndaam-norm dapv jienv wuom nyei nyieh ha'louh daaih buangh meih mbuo. Ninh mbuo bieqc haaix norm biauv, meih mbuo gaanv jienv ninh bieqc. Yaac naaic gaax biauv-ziouv sai-diex naaic, ninh caux ninh nyei sai-gorx oix zuqc yiem haaix qongx biauv nyanc siev maengc zipv wuov donx nyanc hopv. Biauv-ziouv ziouc dorh meih mbuo faaux mingh mangc gu'nguaaic wuov nzangc biauv, maaih qongx jangv nyei, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc. Meih mbuo yiem naaiv mbenc aqv. Ninh mbuo ziouc mingh buatc nyungc-nyungc doix Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo ziouc yiem wuov mbenc siev maengc zipv nyei hnaangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo mangc taux nyei, Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc nyei nyungc Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo. God has prepared everything for our need, not for us already. The problem that we faces in our life, God has prepared us for it. God has all the answers set up for us. He have all the answer ready for us. Dongh mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc ปัญหา, dongh mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc nyei la'nyauv yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh ninh mbenc ziangx bun mbuo, mbenc ziangx dongh mbuo qiemx zuqc nyei bun mbuo haih hingh duqv jiex mbuo nyei ปัญหา fai hnangv haaix mbenc duqv sung mbuo nyei ปัญหา nor. Tin-Hungh mbenc ziangx maaih gaax answer bun mbuo mi'aqv oc, mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Zuov jienv mbuo mingh lorz mingh zorqv daaih longc dongh mbuo qiemx taux, mbuo qiemx zuqc longc nyei ziangh hoc wuov, mbuo mingh tov Ziouv Yesu, ninh mbenc ziangx jienv mbuo, ninh zuqc zorqv daaih bun mbuo, bun mbuo haih tengx mbuo mbenc oc. It is ready for us to use for His glory. Jesus have the solution all ready for the problem that is to come oc. Tin-Hungh ninh mbenc daaih nyei ปัญหา fai mbuo buangh nyei ปัญหา, ninh bun mbuo nyei zingh nyeic, ninh bun mbuo nyei qaqv, ninh bun mbuo dongh mbuo qiemx zuqc buangh nyei norm zingh nyeic norm ปัญหา naaiv, ninh bun mbuo mv deix naaiv, ninh bun mbuo longc daaih ceix ninh nyei oc, bun ninh mbuox jienv njang-laangc, ceix ninh nyei guoqv, ceix ninh nyei jiu-baang. So mbuo hnamv jienv gorngv mbuo buangh zuqc ปัญหา fai mbuo buangh zuqc mbuo zoux mv mingh fai zoux mbuo nyei sienx fim namx fai zoux mbuo hnyouv namx fai oc, what do we have a solution for it oc? Mv mbuo nyei problem naaiv mbuo buangh zuqc naaiv camv naaiv, mbuo hnangv haaix mbenc duqv jiex? Mbuo hnangv haaix zoux duqv jiex oc? Mv baac mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, He have a solution waiting for us already, okay? He have the answer waiting for us already. We don't have to worry about it. Mbuo mv zuqc daaih bun naaiv gorngv naaiv nyauv taux mbuo hnyouv, kuonx taux mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. The dream we dream about, the desire that we have put in our heart, the zeal that is burning to fuel our faith. Dongh mbuo oix zoux nyei, mbuo mauv nyei, mbuo longc hnyouv nyei ceix mbuo jiu-baang, mbuo longc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim, mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv, mbuo nyei cong-mengh, mbuo hnamv mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Mbuo fu-sux ninh, mbuo zoux ninh nyei gong. Dongh wuov norm mauv, dongh norm hnamv nor, maiv gaax mv nziouv naaiv, gengh zieqc jienv mbuo hnyouv. Zoux อาหาร fai zoux la'hnaangx fai zoux youh fai, buov jienv mbuo sienx fim, zieqc jienv mbuo sienx fim, uix jienv mbuo sienx fim, bun mbuo sienx fim yietc liuz jorm jienv dongh wuov norm nziouv naaiv oc. Mbuo oix mauv oix zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong naaiv oc. Tin-Hungh, mbuo nyei maengc mbuo longc daaih fu-sux Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh ninh mv bun mbuo. Gorngv Tin-Hungh ninh bun mbuo buatc haaix nyungc, mbuo duqv buatc liuz, mbuo duqv buatc liuz, mbuo duqv buatc liuz, mbuo duqv mangc liuz. Hnangv gorngv ninh mv oix bun mbuo nor, ninh mv bun mbuo buatc. Ninh mv oix bun mbuo nor, ninh mv oix bun mbuo mangc deix ga'naaiv nor. Ninh bun mbuo buatc, ninh bun mbuo mangc liuz, naaic ninh oix bun mbuo. Mbuo maaih norm ziangh hoc mbuo taux mbuo zuqc suonc hnyouv nyei zuov, suonc hnyouv nyei kaux jienv mingh oc. zuonx hnyouv nyei bungx hnyouv jienv ninh mingh, taux ziangh hoc mbuo duqv aqv oc. Ninh maaih za'eix ninh mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Gorngv naaiv mv mbenc ziangx bun mbuo nor, ninh mv bun mbuo buatc taux naaic, mbuo mv zuqc zipv naaic. We go through life constantly worrying about our life and how we are going to accomplish our dream. Mbuo duqv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mbuo naaiv norm ziangh hoc ih zanc yaac fih hnangv nyei. Mbuo zaah taux mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo zungv mv hiuv taux mbuo nyei maengc ndongc haaix longx, mbuo nyei maengc ndongc haaix njien-youh. Mv baac mbuo hnoi-hnoi nzauh mbuo nyei maengc, mbuo hnoi-hnoi kuonx mbuo nyei hnyouv, mbuo hnoi-hnoi zanc depression oc, hnamv daaih, o, doh naanc haic, ga'naanh haic fai, kuh maaih depression yiem mbuo nyei hnyouv hnangv. O, mbuo nyei maengc ga'haaix mv duqv longx oc. Mv baac mbuo mangc taux za'baav mbuo la'kuqv, mbuo la'kuqv se gauh longx jiex mbuo mangc mbuo nyei Facebook, maaih doic yiem ziex norm deic-bung, Việt Nam deic-bung fai ni, Janx-Laauv deic-bung fai ni. Mbuo mangc taux mbuo nyei maengc caux mbuo nyei maengc naaiv gengh pioux go gau, mbuo nyei maengc zungv longx gau mv fungc oc. Mbuo baac mbuo nyei naaiv mbuo longx gau mbuo zungv la'kuqv mingh. Mbuo kungx hnamv gorngv mbuo nyei maengc ndongc naaiv nyei mv longx, zoux hnyouv yaac zoux mv duqv orqv, zoux hnyouv ndongc naaiv nyei mv benx oc, ndongc naaiv nyei mv yaauc. Mv baac mbuo zaah taux mbuo nyei maengc, compare taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc gengh longx jiex, gengh longx gau, kuh yiem gau mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo mv dungx dorh deix la'nyauv jauv daaih, haaix zanc la'nyauv jienv mbuo nyei hnyouv, haaix zanc ninh maiv gauh gorngv worry jienv, haaix zanc nzauh jienv mbuo nyei hnyouv, kuonx jienv mbuo nyei hnyouv, zoux mbuo mv maaih baengh orn, zoux mv maaih njien-youh yiem mbuo nyei maengc hnangv. We always have this question in our heart. How are we going to go through the problem that we are facing, that we are facing right now? How are we going to go through that problem that we are facing? Mbuo haaix zanc naaic taux, naaic taux maaih deix baav zungv guaix taux, mbuo cong-mengh mv gaux fai ni, mbuo qaqv mv gaux fai ni, mbuo zinh nyaanh mv gaux fai ni, mbuo duqv nor yietc norm ปัญหา ndongc naaiv hlo nyei jienv mbuo nza'hmien, la'nyauv jienv mbuo nza'hmien. How are we going to go through that problem? Mbuo hnangv nor haih jiex duqv mingh norm ปัญหา naaiv? Mbuo hnangv nor haih laamz duqv jiex norm la'bieiv, hnangv nor laamz duqv jiex norm mbong, duqv caux mbuo buangh nyei la'nyauv taux mbuo hmuangx doic, la'nyauv taux mbuo nyei maengc naaiv, la'nyauv taux mbuo jiu-baang naaiv, la'nyauv taux mbuo nyei sienx fim naaiv. How are we going to go through that problem that we are facing right now? Mbuo buangh nyei yiem mbuo nza'hmien naaiv, mv deix ปัญหา, mv deix la'nyauv jauv yiem mbuo nyei maengc naaiv, yiem mbuo hmuangx doic nyei maengc fai ni oc, mbuo buangh ga'naaiv. Maaih deix baav mbuo zaah taux deix jauv, mbuo hnangv naaiv jiex duqv mingh oc. Mbuo hnangv naaiv jiex duqv mingh oc. We always see in front of us reason that we are not going to make it. Right? We are not going to accomplish our dream. Okay? We cannot solve the problem. We will fail, right? Gorngv mbuo duqv buangh zuqc ปัญหา nyei yiem mbuo maengc naaiv, mbuo daaih kungx hnamv naaiv hnangv zeiz. Mbuo kungx hnamv naaiv, mbuo kungx buatc naaiv hnangv yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo m'zing mbuo mangc cuotv. Mbuo hnangv naaiv haih mbenc duqv jiex norm ปัญหา, mbuo hnangv naaiv jiex duqv norm ปัญหา mingh. Mbuo hnangv naaiv haih zoux dongh mbuo oix nyei wuov oc, mbuo oix nyei wuov, mbuo duqv nyei wuov, mbuo hnangv nor mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo hnangv duqv. How are we gonna accomplish our dream? How are we gonna make it, right? Mv deix ปัญหา naaiv, la'nyauv gau mbuo zoux deix hnyouv, zoux deix hnyouv naaiv, kungx maaih ปัญหา, ปัญหา daaih gengh borqc taux mbuo nyei oc, gengh borqc taux mbuo nyei goal, gengh borqc taux mbuo nyei dream, gengh borqc taux mbuo nyei mauv oc, gengh borqc taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh fai ni, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai ni, mbuo yietc dingc hnyouv daaih zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, maaih nyungc maaih nyungc oc, maaih nyungc maaih nyungc daaih la'nyauv taux mbuo nyei sienx fim, maaih nyungc maaih nyungc la'nyauv taux mbuo jiu-baang, zoux bun mbuo mau oc. Gorngv mbuo zoux za'eix fai ni, mbuo lorz gong zoux fai ni, mbuo maaih ziex nyungc daaih baeng mbuo, la'nyauv taux mbuo. Mbuo ganh hnamv, o, mbuo zungv zoux mv mingh oc, zoux mv mingh. Mbuo zoux mv mingh, maiv hnangv gorngv fail oc, zoux mv mingh aqv. Maaih za'eix mbuo za'heix mbuo za'eix ndortv oc. Mbuo buangh zuqc hmuangx doic nyei ziangh hoc, mbuo za'heix mbuo hmuangx doic bun nqoi bun jaa oc. Mbuo buangh mv deix ปัญหา naaiv camv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo kungx buatc negative thing oc, yiem mbuo nyei life mbuo facing oc. We always think of negative thing, okay? Always have the negative thing, negative thought in our thought, in our heart oc. Why? Because that is what the enemy want us to feel and think. Because haaix nyungc mbuo haiz hnangv nor mbuo hnamv deix jauv zuqc nyungc, mbuo zuqc nyungc maiv qaqv zuqc nyungc, mbuo zuqc nyungc hnyouv namx zuqc nyungc, mbuo zuqc nyungc maiv norm kaux zuqc nyungc. Mv baac mbuo nyungc jienv nyei mbuo, yiem mbuo nyei, mbuo buangh zuqc deix jauv mbuo zuqc hiuv. Dongh norm ziangh hoc naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mv dauh oc, mv dauh norm zuiz, mv dauh mienv naaiv, ninh oix gengh borqc mbuo, ninh gengh borqc mbuo nyei maengc. Ninh oix zoux taux bun mbuo mau, ninh oix bun mbuo hnamv deix jauv. Haaix zanc ninh bun hnamv mbuo gorngv, o, mbuo zoux mv mingh, zoux mv mingh nyei deix jauv, liuz bun mbuo ndortv hnyouv daaih, mbuo mv oix cau mbuo za'mbiec mingh wuov zanc, mbuo zuqc ndortv, mbuo zuqc ndortv njiec oc. Hnangv naaiv nor mbuo hiuv duqv naaiv mingh, mbuo mv dungx bun mbuo nyei dauh win-wangv hingh, mv dungx bun dauh Saadaan hingh, mv dungx bun dauh zuiz hingh, zoux bun mbuo mau. Mbuo zuqc bun ninh suei mbuo nyungc, bun ninh suei mbuo nyungc oc. Mbuo haaix nyungc naaic mbuo mv zoux, okay? Mbuo mv zoux, mbuo mv zoux naaic mbuo daaih zoux mbuo fail hnangv. Hnangv gorngv mbuo zoux jienv mingh naaic, hnangv nor mbuo daaih duqv deix, hnangv nor mbuo duqv deix. Mv duqv camv baac mbuo duqv deix yiem mbuo nyei maengc, mbuo duqv deix, okay? Long as we take that step forward, we will get something oc, mbuo mv ndortv hnyouv. The only time we lose is we don't take that step forward. We just sit there and don't do anything oc. Mbuo mv zoux haaix nyungc, mbuo guangc mingh, mbuo hnyouv nangx mingh, mbuo mv jorm mingh, mbuo guangc njoux kuotv buoz zaux mingh, mbuo daaih mv zoux aqv, mbuo daaih ndortv, mbuo daaih mv duqv, dongh naaic hnangv oc. Mbuo nyei sin-jai mbuo daaih hnangv oc. Hnangv nor mbuo maiv dungx bun, okay, maiv dungx bun mbuo zoux mv cuotv nyei, zoux mv mingh naaiv, haih cuotv nzungh yiem mbuo nyei hnyouv, haih cuotv nzungh yiem mbuo nyei maengc, haih cuotv nzungh yiem mbuo nyei sienx fim. Mv gunv mbuo nyei maengc, mbuo nyei mauv, mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo zoux haaix nyungc, mbuo mv dungx bun norm gorngv mbuo zoux mv cuotv nyei norm nzungh, norm nyim naaiv, haih guqc nyaah yiem mbuo nyei sienx fim, haih guqc nyaah yiem mbuo nyei maengc, haih guqc nyaah deix yiem mbuo hmuangv doic, bun ninh cuotv nzungh oc. When God is in our life, God will give us all we need to accomplish the dream that our faith have put forward. Mbuo nyei mauv, mbuo dauh dauh nyei mauv, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Dongh mbuo mbenc ziangx mbuo nyei hnyouv gorngv, yie longc ziangx, longc nzengc nyei hnyouv, longc nyei ziangh hoc, yie zoux Tin-Hungh nyei gong. Longc ziangx nyei hnyouv, longc ziangx nyei qaqv, dongh cong-mengh, Tin-Hungh bun yie maaih nyei cong-mengh, Tin-Hungh bun yie maaih nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh bun yie maaih nyei zingh nyeic naaiv, yie longc nzengc daaih ceix ninh jiu-baang. Maiv dungx bun norm oc, maiv dungx bun naaiv nangx mingh yiem mbuo nyei sienx fim. Maiv dungx bun naaiv nangx mingh yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh bun naaiv bun mbuo buatc taux naaiv. Tin-Hungh ninh hietv taux naaiv yiem mbuo nyei hnyouv, hietv taux mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx bun mbuo zoux duqv mingh nyei. Ninh se daaih bun mbuo duqv buatc naaiv. Ninh se daaih paaiv norm gong bun mbuo zoux. Ninh hiuv duqv gorngv, ninh yaac sienx gorngv mbuo zoux duqv mingh nyei. Ninh nor ziangh hoc mbuo qiemx zuqc ninh mbenc ziangx ninh bun mbuo mi'aqv. Taux yietc kang yietc kang mbuo qiemx zuqc nyei ninh zorqv bun mbuo. So don't just sit down and get discouraged. Don't let discourage take root in our faith. God have the solution waiting for us. Hnangv nor mbuo mv dungx zanc zueiz jienv ndau. Mbuo mv dungx zanc gorngv zueiz jienv ndau, gorngv hnamv gorngv, O, yie maengc mv benx, yie zoux mv mingh, zoux hnyouv buang zoux deix jauv aqv, yie zoux hnyouv dorngc aqv oc, zoux hnyouv dorngc aqv. Mbuo mv zoux hnyouv dorngc. Maaih deix baav ziangh hoc mbuo buangh zuqc mbuo nyei maengc, buangh zuqc kouv daaih, maaih norm ziangh hoc mbuo nyei maengc naaic mbuo hmuangv doic fai mbuo buangh zuqc naaic nyauv jauv daaih kouv taux mbuo nyei maengc, mbuo hnamv taux Tin-Hungh, yie zoux hnyouv mv horpc bun Tin-Hungh fai oc? Mbuo hnamv oc. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz zoux daaih hnyouv gorngv, O, ninh daaih dingc zuiz meih, mv zeiz. Tin-Hungh njiec baamh gen naaic ninh guangc zuiz bun meih, ninh mv zeiz njiec daaih dingc zuiz bun meih. Ninh mv zeiz njiec daaih lorz hnyouv dorngc meih, lorz hnyouv dorngc, lorz hnyouv dorngc, lorz daaih punish meih oc. Mv zeiz nor. Mbuo Tin-Hungh, ninh koi ninh nyei lamz naaic fuqv nyei lamz hnangv. Mv zeiz punishment nyei lamz oc. Tin-dorngh naaic ninh maiv naaic. Ninh koi ziangx mbuo lorz ninh hnangv. So hnangv nor mbuo mv dungx zueiz jienv ndau zanc hnamv guaix Tin-Hungh fai guaix mbuo ganh nyei fai mbuo ganh nyei maengc fai guaix taux mbuo ganh sienx fim. Mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh, mbuo mv dungx guaix taux. Weic zuqc norm zuiz, mv dauh win-wangv naaiv ninh oix zoux bun mbuo nangx, oix zoux bun mbuo youx Tin-Hungh, zoux bun mbuo mv oix zoux, mv oix bun mbuo accomplish mbuo nyei dream, mbuo nyei mauv mbuo oix duqv nyei yiem mbuo nyei maengc, ninh mv oix bun mbuo duqv mv deix jauv oc. God will not give us the dream, the desire that is in the heart of our faith, which is to accomplish His work, if we are unable to succeed them all. Accomplishments is already in our future waiting for us. Okay. Ninh Tin-Hungh mbenc ziangx deix gong naaiv, mbuo zanc naaiv mbuo buangh zuqc, mbuo namx fai, mbuo maiv qaqv fai, Tin-Hungh zungv mbenc ziangx mi'aqv. Mbuo zungv gorngv mbuo zoux ziangx, mbuo gorngv mbuo finish mi'aqv, zungv yiem jienv ndaangc zuov jienv mbuo. Mbuo zungv buatc, o, naaiv mbuo borngz mingh, borngz mingh fai mbuo mingh mv taux oc, mv haih duqv fai ni. Tin-Hungh zungv mbenc ziangx nyei wuov, bun mbuo duqv taux mbuo zingh nyeic, bun mbuo duqv zoux ziangx nyei gong, haih zoux duqv mingh aqv. Da'faanh mbuo kaux wuonv ninh, mbuo souv wuonv ninh, mbuo nyei sienx fim mv dungx bungx ndortv ninh oc. If we stay in faith and would not let negativity come into our faith and take us out of it, our accomplishment is waiting for us. Negativity oc, norm dorngx naaiv ปัญหา yiem jiex mbuo nyei maengc oc, yiem jiex mbuo sienx fim negative naaiv. Mbuo buangh zuqc nyei dongh mv yaauc fai zoux bun mbuo mau fai dongh mv yaauc nyei jauv oc, haih zoux bun mbuo nyei sienx fim haih mau fai, haih zoux bun mbuo hmuangv doic haih mau fai, haih zoux mbuo nyei jiu-baang haih mau fai oc. Mv deix negativity naaiv, mv dungx bun ninh daaih haih baeng zuqc mbuo, haih caeqv zuqc mbuo, leih mbuo jiu-baang, haih baeng zuqc mbuo, haih caeqv zuqc mbuo nyei sienx fim, leih Tin-Hungh, haih baeng zuqc mbuo, haih caeqv zuqc mbuo, bun mbuo mv oix zoux Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo nyei maengc, haih baeng zuqc mbuo, haih caeqv zuqc mbuo yiem mbuo hmuangv doic oc. Mbuo mv dungx bun mv deix negative nyei jauv naaiv bieqc taux mbuo nyei hmuangv doic, bieqc taux mbuo jiu-baang, bieqc taux mbuo nyei sienx fim, bieqc taux mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc Tin-Hungh, mbuo mv zuqc nzauh mbuo mbenc ziangx nyei nyungc. Mbuo mangc taux zanc naaiv Bide taux Yo^han naaiv, jangx mbuo doqc taux mv zeiz, mbuo doqc taux mbuo nyei Ging-Sou naaiv, mbuo mangc taux naaiv, Tin-Hungh mbuo Ziouv Yesu, ninh mbuo jiex naaiv siev maengc zipv oc. Jiex naaiv siev maengc zipv. Ninh heuc Bide caux Yo^han mingh cuotv mingh oc, mingh ganh norm laangz, zungv hiuv duqv mienh nyei mienh, zungv hiuv duqv haaix norm biauv oc. Ninh mbuo zungv gamh nziex taux ninh mbuo nyei hnyouv, gamh nziex taux ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hnangv naaiv haih mbenc mbuo cuotv deix norm lorz duqv norm dorngx daaih bun ninh mbuo jiex naaiv sieqv maengc zipv oc. Mv baac Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo mv zuqc nzauh. Ninh mbuo mingh taux wuov, mingh taux wuov mbuo zungv nzauh oc, hnangv mbuo zungv mangc mv buatc jauv. Hnangv Tin-Hungh ninh mbuo zuqc mingh taux wuov, mingh taux wuov gengh doix nzengc duqv Ziouv Yesu mbuox ninh mbuo nyei, buangh zuqc wuov dauh mienh oc, wuov dauh mienh gengh buangh zuqc dauh mienh, wuov dauh mienh gengh dorh jienv mingh bieqc ninh mbuo laangz, bieqc ninh mbuo biauv oc, yaac mbenc ziangx norm dorngx, nyungc-nyungc maaih nzoih nzengc bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo zuqc jiex naaiv sieqv maengc zipv naaiv, nyungc-nyungc mbenc ziangx maaih nzoih nzengc oc bun ninh mbuo. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Maaih sometime mbuo zoux nyei gong, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai ni, mbuo nyei jiu-baang fai ni, mbuo zoux nyungc-nyungc mbuo mbenc ziangx. Mbuo zungv mangc ga'naaiv naaiv mbuo zuqc haaix nor mingh oc, what road oc, mbuo haaix nor mingh, mbuo future haaix nor, mbuo zungv mangc mv buatc hnangv nor, wuov ndaangc nyei jauv hnangv haaix nor oc. Mv baac Tin-Hungh, Tin-Hungh ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc wuov yiem jienv wuov, ninh mbenc ziangx bun mbuo. Ninh heuc mbuo mingh mbuo gengh mingh, ninh heuc mbuo zoux mbuo zoux. Mingh taux wuov mbuo mv zuqc gamh nziex, o, mbuo maaih dorngx fai mv maaih dorngx fai, mbuo mv zuqc gamh nziex taux naaic. Mbuo maaih haih jiex duqv, mbenc duqv cuotv fai mbenc cuotv fai, mbuo mv zuqc gamh nziex taux naaic. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc bun mbuo mi'aqv. He has set everything up for us already oc. God have all the people we need. Those people will not only be in our life, but they will carry us to our destiny. They will have the room all set up for us. Tin-Hungh, ninh maaih mienh, ninh maaih mienh zuov jienv mbuo, caux jienv mbuo zoux mbuo nyei gong, zoux ninh nyei gong, ceix ninh jiu-baang, ceix ninh guoqv oc. Ninh mbenc ziangx dongh mbuo qiemx zuqc nyei yiem mbuo nyei maengc. Dongh mv deix mienh, dongh mv deix gong-mienh naaiv, ninh fungx daaih naaiv, fungx daaih yiem mbuo nyei maengc caux mbuo zoux gong naaiv. Ninh zungv gorngv zuqc caux mbuo benx doic fai benx zuoqc hnangv, buangh doic fai hnangv. Mv baac ninh za'gengh caux jienv mbuo maaih norm hnyouv, maaih norm qaqv, maaih norm sienx fim, caux jienv mbuo ceix bouh Tin-Hungh nyei mbuox bun ninh duqv njang laangc, caux jienv ceix, caux mbuo Zaangc Diex, caux jienv mbuo nanv jienv mbuo ceix ninh jiu-baang, bun mbuo zoux duqv mingh zoux duqv cuotv. Ninh daaih caux mbuo zoux, caux jienv, caux mbuo caux jienv mbuo gapv jienv hnyouv zoux gong, bun mbuo gong gauh heng, gauh heng, gauh zoux duqv mingh oc. Mbuo qiemx zuqc nyei. Ninh mbuo mbenc ziangx nyei, ninh mbuo mv zuqc gorngv dorh negative nyei jauv daaih bieqc taux mbuo jiu-baang, negative jauv daaih bieqc taux mbuo sienx fim, negative jauv bieqc taux mbuo nyei maengc hnangv. Ninh mbuo kungx bun encouragement mbuo hnangv, kungx bun mbuo maaih qaqv hnangv, kungx bun mbuo maaih qaqv gauh haih maaih qaqv zoux duqv nyei gong hnangv yiem mbuo nyei maengc. There's no need to be frustrated for people who are not for us. There's no need to be discouraged. Dongh haaix dauh, haaix dauh caux mbuo mv dongh hnyouv ceix Ziouv jiu-baang, haaix dauh caux mbuo mv dongh hnyouv fu-sux mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, haaix dauh caux mbuo mv dongh hnyouv ceix bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, mbuo mv zuqc mingh ndortv hnyouv naaic, mbuo mv zuqc mingh nangx hnyouv naaic, mbuo mv zuqc mingh mau naaic. Weic zuqc mv deix mienh, mv deix mienh naaiv, Tin-Hungh daaih mv zeiz paaiv daaih bun mbuo caux mbuo juangc ninh zoux gong nyei mienh. Tin-Hungh mv zeiz paaiv daaih benx ninh nyei mienh oc. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo mv zeiz caux mbuo juangc zoux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv gorngv mv deix mienh naaiv ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh paaiv daaih zoux caux mbuo zoux mbuo nyei mienh, caux mbuo dongh wuov guanh mienh benx ninh mienh caux ninh juangc gong zoux naaic, mbuo mv haih maaih, mv haih haih maaih namx hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv, mv haih haih maaih namx hnyouv yiem mbuo nyei maengc, mv haih haih maaih namx hnyouv yiem mbuo nyei sienx fim. Mbuo mv maaih deix namx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh kungx daaih taux daaih gorngv mbuo namx ninh bun jorm mbuo, mbuo qiemx zuqc haaix ndau ninh dorh jienv mbuo mingh. Maaih ziangh hoc mbuo zaux mau, maiv qaqv, mbuo sienx fim mau, ninh mbuo dorh ninh mbuo sienx fim daaih tipv bun mbuo, ninh mbuo nyei sienx fim gauh camv, ninh bun mbuo maaih qaqv. Hnangv nor mbuo mv zuqc ndortv hnyouv deix oc. Hnangv gorngv if God has started it, okay, if God has set it up, who can stop it? Who can stop the work of the Almighty God? Hnangv gorngv Ziouv Tin-Hungh ninh jiez gorn daaih, ninh mbenc siangx daaih nyei, haaix dauh haih dingh duqv? Haaix dauh haih stop? Haaix dauh bun ninh gorngv zoux mingh? Haaix dauh gauh henv jiex, gauh hlo jiex, gauh maaih qaqv jiex, dongh mangc Hungh nyei Hungh, mangc Ziouv, duqv dauh Ziouv nyei naaiv, dongh dauh Ziouv, dongh mbuo baaix nyei dauh Ziouv, maaih haaix dauh gauh henv jiex ninh? Maaih haaix dauh haih dingh duqv ninh? Maaih haaix dauh haih dingh duqv ninh nyei gong oc? Gorngv mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ninh mbenc bun mbuo, ninh mbenc daaih nyei gong, maiv maaih haaix nyungc oc, maiv maaih haaix nyungc haih stop duqv oc. Mbuo nyei jiu-baang oc, our First Mien Church is the place God has set it up for us, for His people. God will open the floodgate of heaven and pour out all the blessing to us, the First Mien Church, if we have faith in Him. Don't let negativity into our life, discouragement into our faith, okay, and lead us away from Him. Bun norm jiu-baang, Tin-Hungh duqv mbenc daaih bun mbuo, ninh nyei mienh, ninh nyei ba'gi yungh, ninh nyei mienh. Ninh mbenc daaih bun mbuo yiem naaiv longc nzengc mbuo nyei hnyouv, ceix caux jiex ninh norm jiu-baang, ceix caux jiex ninh nyei guoqv, bun ninh mbuox duqv njang-laangc. Ninh mbenc ziangx norm dorngx, ninh ceix ziangx norm dorngx. Dongh mbuo gaengh maaih norm dorngx ziangh hoc, mbuo mv hiuv duqv, mbuo mangc mv buatc. Mbuo hnangv naaiv mangc duqv buatc mbuo haih maaih norm dorngx. Mbuo mv haih dauh mv deix mienh daaih gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih maaih norm dorngx, hnamv daaih maaih norm dorngx. Mbuo buangh nyei ปัญหา, buangh nyei ปัญหา camv gorx, zungv hiuv duqv oc. O, naaiv se maaih duqv jiex maaih mv jiex. Mienh mv oix daaih naaiv fai mienh namx hnyouv, mienh maaih oc, maaih deix jauv bieqc hnyouv taux naaiv. Gorngv o, naaiv mbuo se o, naaiv zoux mingh fai ni oc, maaih la'nyauv jauv camv haic fai ni, ปัญหา camv fai ni oc. Mv baac mbuo zoux duqv mingh, mbuo zoux duqv cuotv, weic zuqc hnyouv, weic zuqc naaiv Tin-Hungh mbenc daaih nyei dorngx. Haaix dauh hnyouv stop gaav, haaix dauh ga'henv jiex mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ninh mbenc daaih bun mbuo. Mbuo zoux nyei nyungc mbuo zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, longc jienv mingh, weic zuqc mbuo kaux wuonv mbuo Tin-Hungh, mbuo sienx wuonv mbuo Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv mbuo Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ih zanc norm ziangh hoc yiem jienv naaiv, yie mv gaengh koi mingh norm gaengh, oc, sai gaengh gaengh, yie buatc duqv seix buatc duqv mangc duqv ndongc haaix, Tin-Hungh bun mangc duqv haaix. Yie mv hiuv duqv ndaangc nyei ziangh hoc, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh ninh mbenc ziangx nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo zoux duqv mingh, dongh mbuo oix zuqc longc nyei, oix zuqc duqv nyei. Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo, zuov jienv mbuo, zuov jienv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo nyei maengc mbuo mv dungx namx hnyouv, mbuo jiu-baang mv dungx namx hnyouv. Nyungc-nyungc mbuo peix, mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx bun mbuo mi'aqv. Mbuo nyei hmuangv-doic weic mbuo mv dungx namx hnyouv mbuo hmuangv-doic. Mbuo muoz-doic yaac mbuo mv dungx namx hnyouv mbuo muoz-doic, weic zuqc Tin-Hungh mbenc ziangx nyei nyungc dongh mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo mv dungx bun discouragement, mbuo mv dungx bun negative yiem bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo nyei maengc, gunv taux mbuo hmuangv-doic.